Ada sebuah keluarga yang harmonis tanpa adanya gangguan rumah tangga, tetapi, suatu malam yang berbeda dari biasanya, suasananya sangat hening, senyap dan tidak ada suara sama sekali selain suara TV si suami yang sedang menonton bola, tetapi tiba-tiba, ada suara aneh dari kamar istrinya, lalu si suami mendekat ke kamar istrinya, lalu suami mendengar suara itu dan langsung ketakutan, dan ternyata suara itu adalah suara alarm handphone istrinya yang berbunyi.